Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji share kuribole mon thaka etu hoile toh NSCN leader, General Secretary Mister TH Muivah, tai gana ekta compose kure laga. Moi etu study kuri kena, aru etu bar bar huni kena, aru sai kena aha time te, tai laga mindset etu te thaki ase na ki, moi etu thuri loi kena, moi aji etu share kuribole aji toh ahi kena ase. Tai etu laga mindset thakishe na nai, moi etu 100% guarantee toh dibo napare. Hoile bi moi nijor study kuri kena aha time te, tai enaka thaki ase na ki tai laga mon te, moi etu share kuribole ahi ase. Tai laga gana laga title etu hoile toh Generation Comes and Goes. Eneka tai ekta gana compose kurishe. Moi etu sai kena aha time te, tai laga past life, tai etu regret hoi kena, tai etu laga gana compose kurishe na ki, moi etu bhabi ase. Puila moikhan laga grandfathers aru great grandfathers khan ekjon ekjon ke biya paishe. Eneka hoishe hoile, taikhan direct etu kotha etu nakuri kena, taikhan etu gana para etu maaf manya laga, aru gana para kotha kure laga, moikhan etu bi paishe. Etu para moi etu nishina, tai ekta mon bikhai na thaka para, tai ekta tai laga past life regret howa para, tai gana etu gai ase na ki, moi etu thuribo parishe. Kile manu toh ekta mon ekdum bikhaishe hoile, ekta example, mota maiki ekjon ekjon ke bishi morom kurine ekjon murishe hoile, aru chara chari hoishe hoile, jinda thaka manu ekdum mon bikhai kene poems, poetry etu khan likhi de, aru gana bi tai ke dedicate kuri de. Etu laga bishi dikhibo parishe Naga manu laga history te. Etu nishina tai bi etu direct etu kobole napare hoi jai. Hoile bi ekta gana para Naga manu logote ekta tai laga regret howa laga, tai laga mon bikha laga, etu koi ase na ki, moi etu bhabi ase. Generation comes and goes. Leadership comes and go. Eneka tai laga gana laga meaning ena thake. Aru peoples grows old and die. Tai laga gana laga meaning toh hoile, manu ekta ahibo aru jabo, eneka la, aru ekta leader ahibo aru jabo, aru manu toh dangor hoi kene muri jai. Aru Naga manu ekta nakurile etu napare laga tai etu koi kena ase. And under one political roof, ekta hobo lage, ekta nahole nahobo, etu laga hisab te tai etu gai kena ase. Aru tai ekta kuribo lage, etu laga meaning tu moikhan etu ekbar sabi na. Tai etu ki hisab para etu koi ase? Kile mane Naga manu tu ekta thakishe poila. Moi laga mindset tu hoile tu ekta kuribo lage howa laga tu hoile, tai poila Naga manu 1951 plebiscite howa laga, etu ekta etu hobo lage laga tai etu koi ase na ki? NEC etu koi ase na ki? Moi etu study kuribo parishe. Tai laga gana laga meaning ekdum bhal thakishe. Aru moikhan, aru moi etu bar bar hunishe, bar bar saishe. Gana laga tune khan bi moikhan hunia time te ekdum bhal lage. Laga words aru etu gana ekta ase, moi etu dhuribo parishe. Moi etia gana dekhai dibo. Apni khan etu lyrics, etu khan sob thaki ase. Thik sabi hoi kena moi etu janai ase. Generation comes and goes, organization comes and goes, and leadership comes and goes. All men may grow old or die, but the national principle never grow old or die. Oh, come people of Nagaland, God wants us to be humble to Him. He wants us to be holy, for He is holy. Let's be resolved now to do His will for Nagaland. Nagas are one and must be under one political roof. There is absolutely no other option. The integration of the is a must. There alone is the freedom and salvation. Many kingdoms rise and fall. Many empires rise and fall. Thousands of people may be killed. Town cities may be destroyed, but nation can never be murdered by any power. Oh, come people of Nagaland, God wants Nagas to be humble to Him. He wants us to be holy, for He is holy. Let's be resolved now to do His will for Nagaland. Nagas are one and must be under one political roof. There is absolutely